Ane nggak tahu berapa-berapanya harganya. Besok aja merustam. Besok saya kesini lagi. Iya. Yuk. Rambo, Awi itu di mana? Ayo. Mendingan kita lewat sini aja, lewat kampung, jangan lewat situ. Mau lo ketemu banyak ibu-ibu? Nggak mau. Nah yaudah, ayo. Yaudah yuk. Ikutin gue. Gandengan. Orang menyeberang pakai gandengan. Assalamualaikum, Sob. Assalamualaikum. Sopi. Sopi. Assalamualaikum. Ada Eni nggak? Gue bawain makanan nih buat Eni. Pok, sekarang nyari rumah di sini mah udah susah. Sekarang udah nggak ada yang mau pakai perantara. Kalau nggak pakai perantara, kita nggak dapat komisi. Makanya cari ke kampung lain. Jangan-jangan si Wulan itu udah nyari rumah di kampung lain. Udah gitu, tadi pagi gue lihat dia lagi naik ojek sama anaknya. Gimana kalau kita ke Depok? Di sana banyak rumah-rumah mewah. Bener banget. Setuju. Ayo deh, ke sana. Ayo. Halo Rambo. Nana. Tadi pacar kamu? Klienku, dia mau beli asuransi pendidikan untuk anaknya. Masa sih? Oh, tak pikir tadi itu pacarnya. Soalnya tadi itu si Rambo sampai, aduh. Ngamuk. Tadi itu si Rambo tuh ngamuk-ngamuk. Ngapain lu di sini? Karungnya? Kita ke Au ke mana? Maaf. Berapa bang? Aneh nggak tahu berapa-berapanya harganya. Besok aja merustam. Besok saya kesini lagi. Iya. Yuk. Rambo, Awi itu di mana? Ada deh. Yang pasti yang di sini. Ada tuh. Yuk. Mel, Awi itu di mana sih? Susah banget ente dibilangin. Minggir, awas jangan di situ, gangguin Rambo sama Karuna aja ente. Merabal ente. Lah ya aku kurang ngerti kok. Masih ada nggak kecapnya? Kecap. Ente cuci muka lagi deh biar pinter. Walah. Nabila, angkat dong. Aku harus gimana lagi ya? Tadi aja Nabila nggak mau keluar. Kayaknya dia benar-benar benci sama aku. Tapi kalau dia benci, kenapa dia nggak keluar aja ya? Dia marah kek, maki-maki aku. Mudah-mudahan aja dia nggak benci sama aku. Besok kan kuliah. Mudah-mudahan aku bisa ketemu sama Nabila. Dan aku minta maaf sama dia. Enak ya Mil ya, jadi si Rustam. Punya warung, kerjaannya duduk, tinggal ngopi. Duit datang sendiri, kalau perut lapar tinggal makan. Enak AP-nya, Yip. Rustam tuh kerja keras. Malam-malam dia udah masak. Pagi-pagi subuh dia udah bawa nih ke sini makanan, dipajang di situ. Emangnya ente? Ente tuh enak. Males-malesan, pikiran nggak ada. Lah ya punya Mil. Nggak pernah ente pakai, iya kan? Ente ngopi terus. Narik enggak? Narik, Yip. Kerja, ente kerja cari duit, anak ente banyak. Ah, udah. Udah, ente merakbal. Udah, merakbal. Diam. Tang, Mil. Mil, Karuna sama kawannya kemana? Udah pulang. Tadi bayar berapa? Banyak makannya itu. Katanya besok balik lagi mau dibayar. Mande, mande. Nanti kalau indah balik lagi bagaimana? Indah dibayar? Ya, kalau dia nggak bayar, ini sewa kios nih buat warung makan ente, nggak usah ente bayar ke dia. Susah amat. Iya. Benar juga kamu. Bukan aneh yang betul. Ente kelewatan pelit. Dah, aneh narik dulu. Yip, ente nggak narik? Nunggu kopiku habis. Elah, elah. Semprol. Rabal ente toh, Yip. Yalah. Ih, kenapa lama banget sih? Ah, disuruh buru-buru juga. Ntar keburu ada yang tahu repot. Semuanya pada ngikut. Pulang aja sih. Ini dia. Ih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa sih lama banget? Ih, tadi tuh kita lewat jalan semak-semak. Emang maunya gimana sih cepetnya? Kita kan berdua lagi hamil. Masih mending kita sampai. Maaf, maaf. Ini loh sampai ngos-ngosan. Ih, lu mah emang ngos-ngosan mulu. Tapi ini kan kalau lagi ngemil kan nggak ngos-ngosan loh, Pok. Ya iya, tapi kan toplesnya yang ngos-ngosan. Ais, udah. Kenapa sih pada berdebat? Udah, ayo buruan. Ya udah, ayo. Sekarang. Besok. Ya udah, yuk. Ngos-ngosan lagi. Enggak. Ayo. Si Eni mesti tahu nih kalau gue sebenarnya ini baik sama dia. Ah, siapa tahu gue kecipratan. Daripada gue ngarepin komisi, apaan tuh gak bakalan dapet. Ah, udahlah. Lah, Mama Kadapi sudah situ baik ya? Bukannya bojong mekar dia? Ya ampun, denger aja dia heran gue ya. Apa si Eni udah balik ya? Assalamualaikum. Sob.